Minasan, konnichiwa. Sama aku dan Namura masuk vlogger Jepang yang paling kece. Hari ini aku mau bikin video apa namanya? Tunggu sebentar. Ini Mam. Ini. Dami. Mau bikin video unboxing mukenanya dari Nagita Slavina. Yeay. Jadi aku baru beli mukena dari Nagita Slavina. Jangan dipegang. Entar kresek-kresek. Dame. Ini aku lagi coba udah nyobain pakai apa sih, mikrofon. Mudah-mudahan suara aku jadi bagus dan semakin kece video aku. Tepuk tangan dulu deh, tepuk tangan. Hore, gimana horenya? Hore. Nah, bye kemana? Jadi ini aku beli di Nagita Slavina yang mukenanya paling murah. Karena mahal-mahal banget ya Nagita Slavina, mukenanya sampai ada yang 5 juta sama kayak Syahrini, ada juga yang 3 juta. Tapi aku kalau yang 3 juta 5 juta motifnya aku kurang suka karena dia motifnya kan bunga-bunga yang rame-rame gimana gitu. Nah pas aku ngeliat yang harga 1 juta itu putih, kebetulan aku pengen banget mukena putih gitu karena mukena putih aku udah nggak bagus. Jadi penasaran gak kalian sama mukena Nagita Slavina ini yang harganya 1 juta tapi kayaknya sih bagus banget gitu. Liatin rambutnya Akari. Akari awas. Anda ini kita buka ini, buka. Sini buka. Sini Akari di sini. Sini. Ya, kita buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ntar Mama mau langsung pakai buat sholat isya. Liatin bungkusnya. Ini aku langsung kirim dari Indonesia. Tada! Nih, lihat sini, lihat. Nih, Akari pegang ininya. Akari pegang ini ya, kasih tahu. Ini loh gitu. Ayo. Ini loh gitu. Ayo buka gini. Ini loh. Nih, Nagita Slavina mukenanya. Hore. Dan ini kita dapat tasnya. Tasnya lucu banget. Tuh. Ini lucu banget. Nih, Akari pakai. Oh, liatin. Ya, Masya Allah. Mukenanya bagus banget. Dia ada apa namanya? Tulisannya kayak bros gitu, Nagita Slavina. Wow, bahannya itu, dia bahannya apa ini ya? Aku nggak ngerti bahan sih. Apa ya? Kayak bahan-bahan enak gitu sih. Wanginya. Dan yang bikin aku suka itu dia modelnya ini aku suka tuh, model lucu, terus ada renda-rendanya gitu motifnya tuh, liatin, cakep kan? Nah, tunggu terang. Nih, dada gini, renda-renda kayak gini. Terus kalau untuk bawahannya pun dia polos, tapi bagian bawah, tunggu sebentar. Bagian bawah ada renda-rendanya juga, tuh, ya kan? Lalu kita akan coba pakai. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Jadi dia bentuknya begini. Tadinya aku mau beli yang Syahrini, mukena Syahrini yang travel juga. Mukanya Syahrini tapi 1.500.000 dia mukena travel gitu. Jadi ada namanya, misalnya Dona X Syahrini gitu. Tapi pas aku lihat ini juga bagus. Tuh. Itu renda begini. Lucu kan? Tuh. Masya Allah, cakep banget.
Mama lagi bikin video deh, kamu malah joget nyetel musik. Tuh, cakep kan? Lucu banget. Bagus, bahannya adem. Bahannya adem sekali. Aduh. Ih, cakep banget, bagian namanya ada di bawah Nagita Slavinanya tuh. Ya kan? Tuh. Ih, bahannya adem. Apaan sayang? Oh, mau joget? Iya. Mau joget? Heeh. Mau joget? Tuh, kalian bagus nih buat lebaran. Tapi aku mau pakai bukan buat lebaran sih, mau pakai buat sekarang, sehari-hari aja. Karena punya aku udah bosen yang lain warnanya, aku belum punya putih. Putih udah pernah punya dulu, tapi udah nggak bagus. Itu dulu mukanya itu waktu mahar dari suami. Ya, tadu. Ya udah. Ayo. Akari pengen joget, ya udah mau ikai. Udah, hai. Tuh bagus ya. Tuh. Dan itu kadang-kadang suka nggak ada, udah habis kadang-kadang. Tuh, itu tuh. Nah, kita pakai nanti buat Isya. Udah gitu doang sih aku unboxingnya. Oke, buat kalian itu doang ya. Aku mau ngasih tahu nanti video yang lain lagi deh. Akarnya rewel. Pokoknya ini bagus. Rekomen buat kalian ya. Aku sekalian nyobain mikrofon. Bye. Ya udah, yang belum subscribe jangan lupa di-subscribe dan jangan lupa juga diklik tanda loncengnya biar kalian nggak pernah ketinggalan nonton video terbaru dari aku. Bye. Kiss bye. Oh iya, aku juga lupa kasih tahu di bagian bawahnya ini dia karet. Jadi walaupun kepala besar, kepala kecil tetap muat karena dia kan bentuknya karet kayak gitu. Jadi nggak bakalan namanya drama kegedean gitu.